Pozdrav svima, to je izazov velikog, srednjeg i malog jela. Danas smo pripremili nešto nevjerojatno za Jane, Mandy i Brittany. Bit će raznih jela različitih veličina. Tko god napravi najbolji posao, pobjeđuje. Djevojke, sretno vam! Wow! Dobila sam najmanju fantu! Mandy je definitivno imala više sreće. Ali tko je još sretniji, to je Brittany. Ona je dobila ogromnu porciju. Super. Da, sve je moje. Dobro, pa, ja ću početi. Gdje je? Vrlo je zgodno za piti. Pa hvala. Je li moj red? Jupi! Wow, tako je hladno, ali vrlo ukusno. To je bilo osvježavajuće. Sjajno. Brittany, kreni. Wow, tako sam uzbuđena. Wow, to je nevjerojatno. Zar ne, cure? Želimo još. Ne želim jesti ljute čipseve. Plaše me. O moj Bože. Samo pogledaj ovu jezivu kutiju. To će biti posljednja stvar koju ću pojesti u svom životu. To je strašno! Ne! Pomozi mi! Mandy, ti bi trebala početi prva. Moj Bože. Već imam naježnu kožu. Mala porcija uopće nije strašna. To je tako ljuto. Jane, tvoj red. Sada je Brittany na redu. Ne, ti... Naravno. Bingo. Čekaj malo, znam što treba učiniti. Hej, svima! Danas ćemo probati najljući čips na svijetu. Predstavljam vam ovaj opasan proizvod. Liznut ću ga. I usta mi već gore, ali još se držim. U redu je. Kako si hrabra. Dečki, obavezno se pretplatite i stisnite zvono. Ne gušim se. Još uvijek jedem ovaj čips. Boli, cure. Što će se dogoditi? Više ne mogu izdržati. Bok svima! Hitno mi treba voda. Molim te, gdje je voda? Postoji samo jedan mogući izlaz. Uspio sam. Ojoj. U redu? Mislim da moram ići. Hej, što je s čipom? Moraš ga pojesti? Hajde, otvori ga! Wow! O Bože, to je tako strašno. Hajde, Brittany, vjerujemo u tebe. Hvala valjda, ali tako sam uplašena. Osjećam se loše zbog toga. Hajde, Brittany, hajde, još jedan komad. Nije ostalo puno. Idi, da. Počinje me hvatati groznica. Eksplodirat ću. Ne brini, pomoći ćemo ti. Ulit ćemo ti malo vode. Kakvo olakšanje. Hvala. Hvala vam, cure. Ovaj mentos je veličine mog prsta. Srednje veličine. To je sjajno. Wow, pogledaj ovaj paket. I Janein dio je vrlo smiješan. Pogledaj to. Da, znam. Sve su bombone tako male, ali ukusne. Mljac. Okus mente je tako osvježavajući. Wow, tko je sljedeći? Wow, Brittany, tvoj je red. To je sjajna vijest.
Spremna sam to pojesti. Pojest ću sve odjednom. Prilično je tvrdo za žvakanje, a zapravo postaje jako hladno. Ali hajde da napuhamo balon. Brr, smrzavam se. Konobaru. Zdravo, gospođice. Ovaj prekrasni krzneni kaput i štitnici za uši će vam pomoći. I evo malo toplog čaja s limunom. Hvala ti puno. Ugrijala sam se. Možeš ići sada. Lijepo? Mandy? Hej, mislim da je tvoj red. Da. Hura. Ali da se ne smrznem, pripremit ću se i toplo obući. Idemo. Ovaj bombon je tako cool i velik. Njami, njami. Wow, mogu ga čak lizat kao lizalicu ili žonglirat s njim. Mljac! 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 Super! Jedem to s užitkom. Hej, cure, kako vam se sviđa moj mjehurić? Wow. Sveti moli, imamo pravu zimu sada. Da, hladno je. Grudanje, baš je zabavno. Jako je zabavno. Jane, izvoli prijatelju. Hvala. Borba s nježnim grudama. Nikad nisam vidio tako malu bocu kolu u životu. To je jako smiješno. Britney ima veliku bocu. Da, imam! Što? Ne mogu vjerovati svojim očima. Ovo je najveća boca kol na svijetu. Mandy, ti počinješ. Da vidimo. Cure, pričekajte trenutak. Ovo nije obična Coca-Cola. To je žele napravljen od kol. Super! Boca mi je zapela u grlu. Pomoć! Wow, hvala. Odlično obavljeno. Sada je moj red. Ovaj žele od kole će biti nevjerojatan. Znam to. Fantastično. Sjajno. Ne mogu prestati jesti. Wow! Želim i ja to. Moja ruka je zalijepljena za bocu. Što je ovo? Ne mogu skinuti ovu bocu. Tako je ljepljivo. Ja? Vlastiti. Popravit ću to. Evo tvoj repić. Već je vraćen na mjesto. Da, sada je moj red. Tako sam uzbuđena, ali tako je teško. Ne mogu je ni pomaknuti. Dobra ideja. Zdravo, zgodni. Možeš li mi pomoći? Čekam. Naravno. Zdravo, djevojke. Bok! Zgodni. Sada ću učiniti sve. Bok! Ne, makni se, Britney. Zdravo! Prestani s tim. Hej, možeš li mi pomoći s ovom bocom? Uli je ravno u moja usta. Ukusno. Ukusno. Ovo je tako dobro. Tako si prljav. Hvala, zgodni dečko. Možeš ići. Vidimo se kasnije. Idem za njim. Čekaj, ne. Kakva slatka krafna. Sviđa mi se. I ja sam sretna. Wow! Ovo je ludo! Tako sam sretan! Pa, idemo početi! Čekaj, počinjemo sa mnom. Moja krafna je tako mala, ali je definitivno ukusna. Sad je moj red. Hej, ja sam sljedeći. Da vidim. Volim jagodinu glazuru.
Lijepo. Imaš sreće. Ja ne požuri. Mogu samo polizati prste. Možeš li podijeliti, molim? Rado bih te, mrvice. Pa, uzmi. Odlično. Hvala. Napokon je moj red. Pa, prije svega, odrezat ću si sočni komad ovog ogromnog krafna. Wow, tako je lijepo. I nevjerojatno ukusno. Mogu uživati u tome cijeli dan. Ukusno. Ovo mi se sviđa. Traje cijelu vječnost. Ona će jesti tako male komadiće. Ozbiljno? Traje tako dugo. U redu, Jane. Možemo igrati. Kamen, papir, škare. A sada igrajmo šah. Pobjedio sam. Hej. Maske? Ovako? U redu. I onda mu kažem kako je to moguće. Mislim, bili smo prijatelji i tako sam pospana. Evo mog zadnjeg komada. Eto ga. Lijepo. Bravo, Britney. Zavrpila si svoj krafnu. Odlično. Dobro smo obavili posao. Pretplatite se na naš kanal i pritisnite zvono. To je dobro. Hvala svima koji lajkuju i pretplaćuju se na naš kanal. Vidimo se uskoro. Bog svima!